Курегъёслэн улон майбыр. Поръяло, чабъясько, кыед пӧлын сиён трос. Но та кыед люклы шум уг поты Шарканысь Пионерской ульчаын улӥсьёс. Та кенер сьӧрын паймымон сурет. Ӧс бордын бадӟым тунгон, нош азбарын быдэс ферма. Ош, скалъёс, кунянъёс, ваньмыз ӧвӧлэз тямыс кузя возьмало кузёзэс, Ждан Мясниковез. Со маменыз ӵошен уло. Ну, мамезлы как участника войны, что ли, квартира солы сётэмын. А татын со вордэ пудо гинэ. Кузёзы нош нуназе бере лыктоз но соосты ураме поттоз. Сюро таза пудо сиён утчаса быдэс Шаркан кузя ветлоз. Озьы кыстӥське ини 10 ар пала. Та ульчаын кемалась сяськаос уг мерттыло ини. Сютэм пудо ваньзэ йыръя. Нылпиос урамын уг шудо, ошаклэсь кышкало. Нош скалъёс ноку но кыскемын ӧвӧл. Вазиськонъёс трос вал ини, вань улӥсьёс та ульчаысь гожъязы, и соос вазисько, ми маке мед каромы шуыса, та бардак, тани жуг-жаг медам лу ульчаязы, малы ке шуоно, тани ваньмыз со сюрес вылэ потэ. Предписаниос, штрафъёс, кенешонъёс Ждан Мясниковлы номыр кадь ӧвӧл, югдур уг воштӥськы. Скалъёсыз ульчаын солэн уло. Ӟазег доры лыкто, сӥтьяло везде. Уйбыт ветло, колонка доры мыно, колонка дорын ещё сӥтьямын. Тулыс векчи, со пыре отчы. Кылем тулыс лятоко ведь, гужем кылем, декабре скал куиз вал, тани татын вандӥзы. Сое кытчы ӧз ну сое, тутат, гужем татын шока нимаем вал. Пока милиция ӧз мете, пока син азямы со музъеме ӧз согы, озьы со шока нимаем вал вообще абсолютно. Асэныз пудо вордӥсен анаезлэн квартираез пумиським. Скалъёсты яратэмзэ привычка шуиз. Я уже безработный, приходится искать какое-то занятие. Но мать у меня, как вам сказать, инвалид первой группы. Мне приходится так, от коров к матери, помогаю матери, от матери к коровам. И, может быть, где-то чего-то я не успеваю. Та воргоронлэн куинь вылӥ образованиез. Куке но ужаз, куке но семьяен улӥз. Нырысетӥ кунянзэ но нырысетӥ кышноез кузьмаса кельтэм. Со бордысен, пе, таӵе югдур кылдӥз, шуо гуртоос. Та коркан вылӥ этажъёсаз улӥсьёсыз ӧвӧл ни, со понна нош скалъёс отӥ ветло, милициен ӵош уллязы соосты отысь. Нош со дыре, югдурын точка пуктон понна, Мясниковез ассэ та коркась улляно шуо. После проведённой проверки выяснили, что квартира находится в собственности Мясникова, и, соответственно, выселить его нет возможности. Тӥни сыӵе кортнам эгес луэ. Таиз ар пумын та коркан улӥсьёс куинь этажъем выль коркаысь квартираосы потозы. Табере калык кышка, Мясников отчы вань пудоеныз ӵош выжоз шуыса. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.